Assalamu alaikum, onora beggún keén asó? Acá gorí onora beca beci bála asó. Toi Allar rahámote miyo beca beci bála asóm. Añár nam óilde Anuar Melodi. Toi onora to añí zibá gana upload gorílam, Tossu Guru Sai buli hoiyóre. Toi onora beggúne gana íba saiyó, toi acá gorí onorattú bout zonottú bála laiggé, ar bout zonottú hóraf laiggé. Toi gana bá de asé mui first time maijjóm de, first time mui ín hondilla gorí de mui nize no zaintum, to baade record hoilla gorí de ín no zaintum, to baade video hoilla gorí de ín no zaintum. Mui first time zeddúr zainnóm eddúr tore maincé more first time zeddúr zainnóm more eddúr maincé support goijjé. Añí honóttor mazé kolpona de gorí no fari, añár gana íba ek háftar mazé 30,000 views zaibo. Toi baade ehón 35,000, 40,000 plus maincé sai félaiye gana íbare already. Toi first time ganar añí gana hoilla hoóde ín odde nize odde no zaintam. Tarfore añí gana upload goijjí nizor uore confidence rakíyore. Toi onora añár gana bá saiyó de ólla bóli beca beci cúkuriya, to baade añár dilor bútottu cúkuriya zanai onorare. Toi gana de asé añí onorare uggúa maijjí, to baade onora añáre uggúa maijjí zeddúr support goijjó, añí beci kúci óiyi. Toi ehón de asé mui gana ar uggúalla buli óre planning gorómor, to baade mui already gana ar uggúa lekí félaiyóm, recording ó gorí félaiyóm, tarfore video gorómor. Toi gana íba de asé ehón first time zibá maijjí, Tossu Guru Sai buli zibá maijjí, íbattú aró beci bála óiye. Tar mani first time maijjí de íba zodi endilla óiye, second time uggúa hondilla óibo onora báfo. Mani first time zeddúr maijjí eddúrottu mani onorattú 70% foijjonto onora fosón goijjó íba, bec báke fosón goijjé. Mani first time zeddúr mari faijjé, eddúr cúkuriya buli onora fosón goijjó. Tarfore ehón second time añí zibá gana upload gorír, second time añí zibá gana ehón banair, gana íba de asé ehón uggúa beci cúndor óibo. Toi onora beggúne waiting goró, onora beggúne añálla dua goró, añí zehetu bála ham ókkol gorí fari, onorare kessú dahái fari, onorar dilor mazé ekkán zaga loi fari. Toi onora beggúne añálla dua goríba, ar gana bálla waiting goríba. Ar onorare beci beci dónnobad, mani beci beci cúkuriya, dilor bútottu cúkuriya, ki buli hoilé, onora añár YouTube channel gán mazé subscribe goijjó de ólla. Añár YouTube channel gán beci mani bála gorí óre ehón running ot asé, onora beggúne zai support goró YouTube channel gán mazé. Toi YouTube channel or mazé gana íba faiba, ar hás gorí añáttu honó Facebook page nái. Toi onora zodi sár motto support goródde óile Facebook page ó kúliyum, onora añáre Facebook page ot ó faiba, YouTube ot ó faile, TikTok ot ó faiba, onora fottí mikká faiba. Acá gorí onora beggún añáre support goríba. Ar uggúa gana aiyér, onora beggún waiting goró. Ar eddúr onora beggún waiting goró. Toi endilla bout zon asé añár haters ókkol, mani bad comment goré, to baade video ókkolor mazé hóraf hóraf kessú hotá ókkol hoó. Toi báiyain ókkol, añí nize hoi no fari añí ki duc gorír. Ar zodi onora mana goró, tui e ham yián gorór, yián bála no, yián hoilé añí ham yián no goittám. Onora mana goró añáre, añí ki duc gorír de nan. Toi zará niki añár hotáttu hoctho faiyó, toi zará niki añár video ókkol dei no faró, fosón no goró, toi tarare ekkán añár torfóttu request, cóñço bái hísabe añáre beggúne maf gorí diyo. Añí onorar opposite óito no sai, añí onorar dilor mazé zaga loito sai. Onora beggúne añár face tíyo, onora beggúne añálla dua goró, añí onorare kessú bála dahái fari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.